Molweni and welcome back to my channel. Guys, ngicela nihlaliseni ngisenza into zami, but today akho nto ngakokuqoshelisa this and that. I-focus yami yanamhlanje kungaba bantu bathi molo boss, molo mlungu. Guys, ndicela as office sibe levumba elimnandi. You know, ekhona intombazana I loved her, but ndaye ndafumana into yokuba yena uyabhulisha. Ude omnye umntana ahamba yolila etoilet during work hours. Ndaqonda no, she cannot be my friend, and that's distance at the same time. I hate bullyism. So guys, as siqala unyaka this year, ndiyacela, may the office environment be a better place, ne? May we stop being the reason for chaos and instability. If uyazazi into yobana unohile bakho okanye unelantoka zigcina kokwenu zishiya phayana e-ofisini, fika ube livumbele mandi for Stella. You know, mna noba sendigowa xa ndingena egeyithini ndithi Thixo ndicela upurify ingqondo yam ne-heart yam so that ndikwazi usebenzisana nabanye abantwana. Ndiye ndizixelele futhi ubana ndikho right ke namhlanje. So uyanyanzeleka nje ubana undithathe with a pinch of salt, because guys, ndiyathanda uba ndibe light that brightens a workplace. Ndiyathanda ucreate i-space apho i-creativity yethu iyaflowa, productive, kumnandi. Even though sometimes I come across as someone who's a pushover. Not a pushover really, but and understand nomuntu ofika ofisini mna afike angazazi uzothini namhlanje. Nasike afika umuntu azazi tabana, okay, I want to achieve A, B and C. This is how I'm planning to do. So because mna ndiqala uSunday nje sene-to-do list yeveki yonke. So xa ndisize emsebenzini ndiza ndine-intentions ophangela, even if ndizakwenza umsebenzi we-2 days ngemini one so that ngenye imini ndichile. But xa ndisize edeskini yakhe umntu, then abe lost nale nto ndithetha ngayo ndiqonda ngaske ndikhale. So guys, this year must normalize into yobana siyithathe serious imisebenzi esiyiphiwe nguThixo, ufike uwenze at least 80% per day. Ungafika ungazazi noba uzothini bengathi udisplayisekile. Guys, please. And to e-supervisors, may we be better, guys. May we not be the reason for employees qonda ubana ndifuna ugoduka senze countdown till December because akho mandi apha. And emsebenzini kudla ngotshiwa kuba we spend a lot of time emsebenzini to a point we mistake colleagues zethu as our friends, yet they aren't our friends, but sisebenza sonke because spend ixesha elininzi nabo. So as much as we can, let's normalize the banba sifuna ukuya phayana, senze kube mandi kuba phayana. Noba umuntu komba ihuya ndikubani, umazi the banba uze phayana because sizophangela imali, but makusetyenziswana. That's all I'm asking. Kuyo nge ento ndithethayo, like guys, ngicela sibe nonyaka omandi, socially nasemsebenzini naphi nasifind balance, ne? But for mna this year, ne, in no particular order. Number 1, I want to succeed with space. I need a room for rest, for a relationships, and for reflection. Relationship, not only romantically, but for a relations like ezokuhlala, ezophangela, socially, like zonke nje relations. Also, I am intentional about my growth. I am making deliberate choices instead of chasing everything. Disukile kulaa nto abantu yonke into zakho like ndiyayenza okanye kuthiwa yenziwa. No, I'm deliberate about what I'm doing and what comes on my desk. Thirdly, progress over pressure. Noba pressure ingakanani, if ayizina progress andiyiceli, maybe progressively pressure ndiyifumanayo, ne? Because steady advancement without comparison or unrealistic timelines. Ndofika funa into nge-last hour kolo xesha beyazi, but mna funeka ndiplay some magic, no? Andikho kuloo point this year. Plan. Neetshomi zakhe umntu ancokola uba hayi masipleneni guys, because kaloku kudla unye lecturer wayesethi into yobana i-agency yakho student ayo agency yakhe, because buyazi mos. So suddenly ngoku ufuneka yena enze whatever because ufuna wona ngoku. So plan. I can believe in planning. Yebo. Lastly, as for me, I faithed through.
noba kwenzeka ntoni, faith this year. Sana, the faith I have this year is different, guys. I just know everything is going to work out. If nini kanjani ndingendawo ndiyazi yona uThixo unako, uThixo khona and akaxakwa. And qha into endiqiniseke ngayo uba yonke into I should sprinkle prayer because umhle bekunana uThixo and akaxakwa sithi. Also, guys, ngubani umuntu oyenze i-Daniel's fast. I wanted to do it so bad this year, but ndiyoyika le part yoba kutyiwa nyama and mna ndiyayithanda inyama, so xa ungazutyiwa nyama ndiza kwenza njani. But if ndide ndadicide uyenza ndizayenza ngohlobo lam because kufuneka ndiyityile inyama, iprotein iyanyanzeleka, guys. Anyway, kaniyekene, guys, but as from me, then wish you all the best for this year. Abantu abanabantwana abango back to school babuyela abantwana esikoleni kakuhle, zonke izinto zihambe right. Also, guys, before I forget, how do we filter izinto ezithethwa zi-helpers oneni over abantwana? You know, when umntana wakho umzala une-wishes, une-hope, unamaphupha, zonke ezo zinto zi-cute ngomntana wakho, but unemithandazo to say, but how do you filter izinto ezithethwa yineni over umntana wakho? I'm saying this because abanye abantu banezi challenges banazo ebomeni babo bekhulile because of izinto ezithethwe zi-helper over ubomi babo. Andiyazi ndingayicacisa njani le nto. Guys, zezinto sicinga mfanisa uba zincinci kanti impact yazo at a later stages zisevere. You know, uXhanti was a very cute baby emncinci. So usisi wakhe lona wayemgcina xa emteketisa athi umhle wena uzodlala abantwana, no. Then umama athi gqibelisa ungaphinde utsho because kaloku mna ndikhulisa umuntu ozodlala abantwana. I need umzukulwana wam abe ne-family, abe stable, abe thini. You can't be speaking negative things over umntana esolosana. So zeza zinto ezincinci to a point mhlawumbi kuthiwe omnye neni into yobana inesandla esibi, like akakwazi ukhulisa okanye akazi uthini. Like, how do we filter that? Like, ndiyabuza, guys, ne? Esizothandaza sithini, we wish all the best for umntwana, but how do we filter that without sounding into yobana ingathi, yabo? It has been in my mind and it's really bothering me into yobana how do we filter izinto ezithethwa over abantwana bethu? Honestly speaking, because asikho during the day and bayahlala naba bantu. How do we filter babathini kubo? Anyway, guys, on the lighter side of things, all I need for this year, I just want my ducks in a row, my elephant at rest, my eggs in several baskets, my bigger fish fried, because kaloku sana uzoba nice lo nyaka, uzoba cute lo nyaka. I just have a good feeling about this year, man. And I wish kuthi kanti nakuni you also have that feeling. This year, guys, we're claiming everything that we wanted. We're claiming everything it's out of our reach, because why not? Like, this year is about starting on a clean slate. If because abanye man but last year watintin asikho lapho, we're given a new chapter. Let's rewrite our lives this year. I'm all about that. If you come with that positivity, size friends, because I'm all about that, guys. Who doesn't want a clean slate? Mna ndizinikile lo chance yobana ndiqala afresh. Oh, guys, on the other lighter things, kanzovala, guys, ne? Onenguku, hopefully, usewafakile i-carbon dust for amangolwane, because kule period enyakeni kuyagcwala amangolwane, and to keep in nguku zethu zi-right, zingaziqhwayi, zingabi nantakumba, faka i-carbon dust. Mna ke I eyeball everything, and ndiwazi umlinganiselo we-carbon dust. Sometimes xa ndingenile ndive into yobana ingathi ikhona into efani, ndifaka kakhulu. Sometimes ndifake i-carbon dust apha kwi-nurse, then apha phantsi ndifake idip leyena nto yodipha izilwanyana, inkomo negusha, ndikhe ndiyifake nayo, as long as into yobana uba kungazoba khona iirhorho ezikrolayo.
Anyway, guys, thank you once again for tuning into my channel. Thank you for your love, support. Till next time. Thank you. Bye.